Śląski to był mój pierwszy język, ja żech najpierw go dała po śląsku, a potem dopiero żech się nauczyła mówić po polsku, po ogólnopolsku, jak żech poszła do szkoły. Dzisiaj jest to wielki problem. Wszyscy się zastanawiają, czy to gwara, czy język. Oczywiście jest to jakaś tam mowa pewnej grupy ludzi, grupy połączonej więziami kulturowymi, etnicznymi, takimi, jakie ja na przykład też odczuwam w swoim wnętrzu. Mówimy przede wszystkim o gwarze górnośląskiej, ponieważ nie możemy chyba używać określenia Śląska po prostu, bo całkiem czym innym był sposób mówienia na Dolnym Śląsku. Dziś nie ma tam już Ślązaków mówiących tamtym dialektem, bo był to dialekt jednak języka niemieckiego. Gwara górnośląska jest gwarą słowiańską, bardzo bliską polszczyźnie, bardzo wiele elementów z językiem polskim ma wspólnych. Dlatego myślę, że nie ma żadnego konfliktu między tymi osobami, które mówią, tak się to dzisiaj określa, czysto po polsku, i tymi osobami, które go dają gwarą śląską, górnośląską.